Hola gente, soy Killer Creeper, también conocido como Pacheco cara floja, el dios de todo Minecraft. Y hoy os enseñaré unos cuantos trucos que le podéis dar al bloque de slime para la futura 1.8. ¡Empezamos! Sí, no. Pacheco cara floja. Bien, para la 1.8 tendremos el bloque de slime y sirve para saltar épicamente sobre él. Aún así os voy a dar nuestros truquillos para prepararos psicológicamente y matemáticamente para este nuevo bloque de Minecraft. Por cierto, es verde. Para obtener este bloque de slime hace falta bolas de slime. Y para obtener bolas de slime hace falta matar slime. Y para matar slime hace falta ir al pantano. Y para ir al pantano hace falta caminar mucho. Y para caminar mucho hace falta comida. Y para tener comida hace falta matar todas. Necesito comida. Vosotras vacas seréis mi alimento ya a la tarde. No os mováis, quietecitas por favor. Ahí, quietas. Está entrado duro. Creo que se nota que llevo 2 semanas aguantando. Normal el exterminio. ¡Oh, Dios mío, Wendigo! ¡Un slime! No me mates. ¡Demasiado tarde! Y así tenemos el bloque de slime. Ya me voy de aquí. Este bloque no me gusta. Es nuevo. No me gusta nada, me voy. Tú te lo pierdes. Porque podemos saltar en él. Este es lo que todo el mundo hace con el bloque de slime: saltar. Pero no piensen una cosa, chicos, y es que adiós a las botas de Feather Falling. Quema todas las botas con el encantamiento de Feather Falling contra caídas, porque ya no te van a hacer falta. Quémalas y destrúyelas de cualquier forma. Ya no las necesitarás más en este mundo de Minecraft. Y si hace falta, quema tu casa también, o destruye lo que sea. Ahora, chicos, vamos a colocar bloques de slime por todo el suelo de Minecraft. En 2 palabras, reemplaza toda la tierra por bloques de slime. Así de simple. Te hace falta 8.500, 458.600 stacks de bloques de slime. Una vez acabado esto, tendrás el mundo lleno de bloques de slime y ya podrás saltar y divertirte como sea, donde sea y siempre. Olvídate de encantar con Feather Falling y que no te salga nunca. Olvídate de daño por caída, tan insignificante pero que te puede matar en cualquier momento. Pero esto no es todo, chicos. Ahora os voy a enseñar cómo poder concentrar las bloques de slime en uno solo y así poder hacer el salto más épicamente Wendigo del mundo de Minecraft, sin olvidarnos de que es muy peligroso porque podremos irnos tan lejos que después nunca podremos regresar y eso es muy malo para nuestro survival. Ya está. Este bug es quizás el mejor de Minecraft, ya que podemos comprimir el bloque de slime y hacer que haya en un solo bloque de slime 50 millones de bloques de slime, o los que queramos nosotros. Tan fácil como hacer ese sistema. Ahí estamos metiendo en un solo bloque de slime muchos bloques de slime. Hacemos esto tantas veces como podamos hasta que veamos el mágico polvo de slime. Fijaros que ya lo tenemos. Y me da bastante miedo porque puedo salir disparado a más de 2.748.000 millones de bloques en altura. Sinceramente, chicos, estoy bastante acojonado. ¡Un creeper! ¡Hola! ¡No, Dios mío! ¿A dónde me llevará esto? ¡Dios mío! ¿Cuánta altura? Mirad, el sol. ¿La luna? Oh, no, voy directo a la luna. ¡No! Dios mío, voy a colisionar directamente sobre ella y la voy a hacer explotar por los aires. Dios mío, estoy en la luna, no me lo puedo creer. ¿Cómo bajo de aquí? Pronto voy a quedar sin oxígeno. Tengo que bajar de aquí. Un momento. He colocado un último bloque de slime ahí abajo. Tengo que caer justo en ese bloque de slime. Vamos, Pacheco, tú puedes. ¡Vamos! Espera, ahora tengo curiosidad por saber lo que hay en la luna. La lagartija. Bien, la lagartija, la primera canción de la luna. ¡Ja! ¿Qué demonios es eso? ¡Qué demonios! Soy la oveja que baila en la luna. Si no te gusta mi flow, pues te vas a la cuna. Escucho lo que digo porque soy una oveja y aquí en la luna, este es mi jerga. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¡Pírate de la luna! ¡Este es mi territorio, cojones! ¡Demonios! ¡Vámonos de aquí! Como si no existiera un mañana, por favor, vámonos de aquí. Aunque muera, me da igual, pero quiero irme de aquí, por favor. Con suerte caigo en el bloque de slime. ¡Sorpresa! ¡Estoy vivo! Bien, chicos, pues esto es todo por este vídeo. Espero que os guste mucho el bloque de slime como a mí. Le daremos muchos usos. Sí, señor. Y ya sabéis, si llegamos a 20.000 likes, pues habrá otro vídeo de Pacheco. ¿Por qué no? Así que muchas gracias por verlo y hasta otra. Y recuerda, si alguien hace unas sobradas, que es una pachecada. ¿Qué pasa? Sí, la lagartija baila conmigo.